posachedwa apa tikupasirani nkhani za lero pa 1 Oktoba 2024 ndipo owerenga nkhanizi ndi Banda. Takhani pompo kuti musate kuti kodi ku Malawi kukuchitika chani komanso nkhani zina zili zimene zachitika lero. Patala ayamba kunyanyala ntchito. Chipani cha UDF chakana mayina anthu asanu ndi anayi amene amafuna kupikisana nawo pa maudindo osiyana-siyana. Ndipo wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Amaiko Usi wachenjeza eni sitolo zosaoneka bwino kulimbi. Tili ndi nkhani zimenezi kuphatikizanso zina kotero kuti ngati mungathe tikhale limodzi. Ndipo nazi nkhanizi bwino lomwe. Nkhani yanthu yoyamba mdzulo buno ena mwa ogwira ntchito zothandizira mzipatala za boma ayamba kunyanyala ntchito pokakamiza boma kuti liyambe kuwapatsa ndalama zawo za malipiro atsopano. Malinga ndi amene akutsogolera ogwira ntchitowa a Balawala Vingula. Iwo akufuna kuti boma liyambe kuwapatsa maalawansiwa mogwirizana ndi ndalama zimene ankalandira boma litawonjezerapo malipiro m'mbuyomu. Isaac Salima akuyitsatira bwino nkhaniyi ndipo adayankhula ndi Avingula motere. Matipondereza kwa zaka zopitirira 20 panyozera chigamulo cha office wa ombudsman chimene munalamulidwa kuti mutipase 52% yathu ya salary increment imene sipose kapena boma la Malawi linawonjezera mu 2002 koma munasankha kuti chosapo mumati tisife ma health workers koma atetezi apa ntchito ombudsman anagamula anakweza nolakwa Ministry of Health kuti anthu pandiwoyenerera ndipo mwabwezere pa facility ya increment 52% basi mwapasi sima alia za osi inifu. Kuma kufika siku la lero anadasana tipase tinawapasa 60 days kati yangi ndipo iwo anasankha kusamvera amasitengo kati pamapapa lamulo. Munkhani ngati yomweyi ena mwa ogwira ntchito ku AK Plastics adakhamukira ku ofesi za kampani mu mzinda wa Blantyre ati kukafunsa ndalama zawo. A Devi Mweta amene akuyimira anthu ati kampani adayigulitsa ku Europark ndipo adawauza kuti awapatsa ndalama zawo zimene akhala kugwirira ntchito koma sadawapatsebe. Iwo akufotokoza zambiri kwa Isaac Salima. Madandaulo athu ndonena kuti anatichosa ntchito pa 2 September koma mpaka pano pa ndalama zathu sanatipase. Anatinamiza kunena kuti kamatha 7 days akhala atipasa koma panopa tikafusa ndalama zathu sakunena zomveka angothawa-thawa. Nde ati esali apapa tonse tili apapa tikudandaula kuona kuti manyumba mwathu zinthu sizili bwino tikulephera kupereka malenti. Anthu ena apathamangitsidwa malenti ana sakudya m'manyumbamo mabanja akusokonekera. So chimene tikufuna ndoti ndalama zathu atipase mavuto awo kuti akuthesa kampani zimene sizikutikhuza machifuna chimene tikufuna ife ni ndalama zathu akuna kutipasa ndalama zathu kuzifuna lero ayi sinkhani zokandala takambirana mokwanira sitikufunanso zina ayi chimene tikufuna ni ndalama zathu we are tired to dialogue. Leroli akuthawa anatinamiza kuti leroli atiyankhula leroli abwera kuti ndalama zathu atipase koma mpaka panopa sakufika auzidwa koma sakufuna kufika ayi. Akuluakulu a kampani ya Europark ati iwo nkhani sikuwakhudza popeza adathana kale ndi kampani ya AK. Mmodzi mwa akuluakulu ku kampani ya AK a Chitan Kotecha ati tiwayimbire nthawi ina ponena kuti amadya kaye koma titawayimbira sadatiyankhe foni. Komiti ya kunyumba ya malamulo yoona zachitetezo yaloza chala bungwe la Malawi Revenue Authority polephera kuthana ndi ogwira ntchito ake ena amene akuganiziridwa kuti amathandizira anthu amene amachita ntchitidwe ozembetsa katundu mdziko muno. Izi zadziwika pamene komiti imakumana ndi akuluakulu a bungwe la MRA, a polisi komanso asilikali ankhondo kuti afotokoze zimene akuchita pofuna kuthana ndi mchitidwewu. Pemphero Malimba ndi amene akuyitsatira bwino nkhaniyi. Apagas anafotokoza kuti mchitidwewu kupitirira kuchitika popanda chidwi chofuna kuuthetsa. Apa iwo anati ndikofunika kuti bungwe la MRA lichilimike ndi kuthana ndi mchitidwewu. Kumbali ina iwo anati nkofunikanso kuti bungwe la MRA liunikire mgwirizano umene lidasayinira ndi nthambi ya polisi ndi cholinga choti sithandizire kuthana ndi mchitidwewu. Tagwirizana ndithu kunena kuti mgwirizano umene ulipo pakati pa polisi
ndi AMRA awunikenso bwino muli fundo zina zofuna kusintha ndi kukambirana kuti kagwidwe kake ka ntchito kotolera misonkho kayende bwino. Mmodzi wa akuluakulu a bungwe la MRA a Douglas Kachomoza anati bungweli likuchita chilichonse chotheka kuti lithane ndi vutoli. Tili ndi polisi yathu imene timati internal affairs pa Chingerezi, ndi bungwe ndika section kamene kamathandizira kuti pakabwera information ngati imeneyo kamafufuza kakapezeka kuti officer uja ndi wolakwa kapena osalakwa amadutsa mu ndondomeko imene timayika imene amatha munthu kumvetseredwa monga pali maufulu munthu akalakwa amene kuti amvetseredwe mbali zonse, ndi akapeza kuti ndi wolakwa amachotsedwa ntchito komanso kupasidwa chilango molingana ndi momwe anapalamulira nkhani yake. Malinga ndi bungwe la MRA, dziko lino likupitirira kukhala ndi milandu yokhudza kuzembetsa katundu pamene chaka chatha kudali milandu yokwana 419 ndipo mchaka cha 2022 kudali milandu yotere yokwana 440. Nthumwi pafupi 1200 ndi zimene zikuyembekezeka kuchita nawo msonkhano waukulu wa chipani cha United Democratic Front UDF. Msonkhanowu uchitikira mawa lino mu mzinda wa Blantyre. Pakadali pano chipanichi chakana mayina anthu asanu ndi anayi amene amafuna kupikisana nawo pa maudindo osiyanasiyana kamba kolephera kukwaniritsa zofunikira zina zimene chipanichi chinayika. Koma mmodzi mwa anthu okanidwawa a Rahim Elias wakamang'ala ku bwalo la milandu. Isaac Salima akufotokoza. Chipani cha UDF chalengeza kuti anthu okwana asanu ndi anayi sangathe kupikisana nawo pa maudindo osiyanasiyana malinga ndi zifukwa zosiyanasiyana. Mwa anthuwa ndi Akeni Ndanga amene amafuna kupikisana nawo ngati mlembi wamkulu wa chipanichi. Mukalata imene wasanira ndi wapampando amene akuyendesa msonkhano wakulu Aisha Mambo Adamuzi ananena kuti Andanga sangapikisana nawo pa udindowu malinga ndi kuti ali ndi zifukwa zina zokhuza kusasunga mwambo, mwakuti adawuza kuti sangapikisanenso pa udindo waukulu mchipanimu. Koma mmodzi wa anthu amene awakanawa Rahim Elias amang'ala chiganizochi. Elias kudzera mwa amene akuwayimira pa milandu anena kuti nzosamveka kuti chipanichi chiwakane ponena kuti wakhala ali membala wa chipanichi kodusa zaka zisanu mmene chipanichi chimafunira kuti anthu amene afuna kupikisana udindo ngati uwu akhale kuti adani chipanichi kodusa zakazi. Iwo apemphanso chipanichi kuti chitulutse umboni wakuti anthu onse amene awalola kuti apikisane nawo maudindo osiyanasiyana akhala ali mamembala kwa zaka zodusa zisanu zapitazi. Chipani cha UDF chichititsa msonkhano wake waukulu lachitatu lino mumzinda wa Blantyre pamene nthumwi zikuyembekezeka kusankha anthu amene akhale maudindo osiyanasiyana mu komiti yayikulu ya chipanichi. Mitengo ya shuga ya kampani wa Ilovo yakwera mdziko muno. Paketi yolemera kilogalamu imodzi ya shuga wa Brown tsopano akumugulitsa pa 2600 kwacha kuchoka pa 2300 kwacha. Ndipo belo ya shuga tsopano ili pa 44,758. Mwezi wa April chaka chino kampani idakwezanso mtengo wa shuga kuchoka pa 2000 kwacha kufika pa 2300 kwacha. Pakadali pano mneneri wa bungwe la Competitions and Fair Trading Commission Innocent Helema wati likumana ndi akuluakulu a kampani ya Ilovo kuti akambirane za nkhani iyi. Helema aliyankhula motere. Taziwa zonna kuti Ilovo akweza shuga kuchera masamba a mchezo a Facebook komanso WhatsApp amene watiafikira kuti timve kwenikweni kuti chachitika ndi chani. Iyi ndi mbali imodzi imene timagwiritsa ntchito tikafuna kutsegula mchingereza amati investigation. Ndi imene ni mbali imodzi yofuna kumva mbali yawo. Ife ngati TFKC timaonetsetsa kapena timayenda misika komanso kuunika ochita malonda kuti kodi zinthu zikuyenda motani makamaka pa nkhani yoteteza ufulu wa anthu ogula komanso kuonetsetsa kuti pali mpikisano oyenera pa malonda. Chinthu chimodzi chimene timayang'ana ndi mitengo ya zinthu kudzera mu njira ija timati price monitoring, kuona kuti kodi mitengo ya zinthu pamsika ikuyenda motani. Tikapeza kuti pena pake zinthu zikuoneka ngati sizikuyenda bwino timatha kutsegula mlandu.
wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino amenenso wachiwiri kwa mlembi wa mtsogoleri wa dziko lino amenenso ndi mkulu wa Presidential Delivery Unit Janet Banda wauza akuluakulu amaunduna ndi nthambi za boma kuti asiye kugwira ntchito mwachizolowezi ndi cholinga chofuna kukwaniritsa nsanamira za Malawi Implementation Plan. Izi zikudza pamene ripoti limene a National Planning Commission akuonetsa kuti 44% ya ndondomeko zoyendetsera ntchitoyi yakwaniritsidwa komanso ikuyenda bwino. Khumbo Kaliwo walemba ripoti koma wawerenga ndi Banda. Polankhula lachiwiri mu mzinda wa Lilongwe pomwe amatsegulira mkumano wa magulu omwe amagwira ntchito zokwaniritsa mfundo za Malawi Implementation Plan MIP1, Banda ati ngakhale nsanamira zina za Malawi 2063 zikukwaniritsidwa, pali ntchito zina zofunika kwambiri zomwe zikukumana ndi mavuto. Wachiwiri kwa mlembi wa mtsogoleri wa dziko linoyo ati mkumanowo usangokhala oyang'ana za momwe ntchito ikuyendera, koma uthandize kugwira ntchito limodzi ndi cholinga chokwaniritsa mfundo za Malawi 2063. Nkhani yakulu imene taonapo ndi kuti tikuyenera kugwira ntchito limodzi. Adindo osiyanasiyana akuyenera kutenga mbali ndi kumagwira ntchito limodzi, kumakumana kumaonesana kuti pakuvuta ndi apa, mavuto ali apa, tipeze mayankho limodzi. Mkulu wa bungwe la National Planning Commission Thomas Muntali ati ulendo wa Malawi 2063 wakhala ovutikira chifukwa cha ngozi zogwa mwadzidzidzi zomwe zasokoneza chuma. Ndi azikhala kuzifunsa kuti kodi ife tikupangapo zotani, tingawonjezere moto motani, chifukwa kuti zinthu zipite pasogolo zitengera kuti tonse tigwirane manja. Ndengati ena sakudziwa kuti kodi kumbali yathu zinthu zikuyenda bwanji, sadziwa kuti pomwe tilowererepo kwambiri ndi patipo. Mkumanowu ukuyembekezereka kutha pa 9 Oktoba. Mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane kukufikani kuchokera kuno ku kanema wano wa Times ndi nkhani zina zambiri bwino lino. Popitirani nkhani zathu madzulo ano, unduna wa zaumoyo wati dziko lino likufunika ndalama zokwana $2.1 million kuti likwanitse kukonzekera bwino nthenda ya mpox. Pakadali pano undunawo wapeza ndalama yoposa $800,000 ndipo ndalama zonse zomwe zikufunika ndi $3.1 million. Feston Malekezo akuitsatira bwino nkhani kuchokera mu mzinda wa Mzuzu. When pain clouds your child's sunny days. Malinga ndi mneneri ku unduna wa zaumoyo Edra Chikumbe, kufika pakadali pano anthu 44 ndi amene amawaganizira kuti ali ndi nthenda ya mpox, koma atawayeza onsewa sanapezeke nayo. Poyankhula ku Mzuzu pa maphunziro atu Nkhani okhuza matenda osiyanasiyana amene akungobwera kumene, Achikumbe anati dziko la Malawi likadali lochilimika kufuna kuthana ndi nthendayi ngati ingabuke, ponena kuti pofika pakadali pano maiko 44 mu Africa nthendayi yapezekamo. Pakadali pano vuto limodzi limene tinalo ndikuti tikadalibe chuma chokwanira kuti tingagwiritsire ntchito, komabe poti mndandanda wa zochitika tinawusanja kale, ndiye kuti tikapempha kubomako tikhulupirira kuti kamene angatipatse kuphatikizanso ndi amene angatipatse abwenzi amene timagwira nawo ntchito ngati zimene nthawi zonse, ndiye kuti tikhoza kukwanitsa ndithu kuti matenda atatu abwere mdziko muno tilimbane nawo ife ndikupambana. Kenaka Achikumbe anati pali kufunikira kuti anthu azindikiritsidwebe za nthendayi, ponena kuti malo monga msasa wa Dzalika kuli chiopsezo chachikulu popeza kuti anthu ochoka ku Democratic Republic of Congo akupitirira kubwera ku msasawo. Mene pamafika pa 12 September chaka chino nkuti ku DRC kuli anthu okwana 21,000 amene akukakira kuti ali ndi nthendayi, ndipo anthu okwana 5,000 atenga nthendayi, pomwe anthu 700 amalira kamba ka nthenda ya mpox. Ngakhale bungwe loona zaumoyo pa dziko lonse lapansi la World Health Organization limaletsa kuti anthu asamayezedwe ngati ndi nthendayi pomwe akulowa mdziko muno, boma la Malawi lati izi sizokakamiza ndipo ngati pali kufunikira koyeza munthu lizitero. Mmodzi mwa atu Nkhani amene atenga nawo mbali pa maphunzirowa Atumisani Tembo anati kukhala ndi uthenga okhuza nthendayi mwansanga kungathandizire kuti anthu atetezedwe ku matendawa.
ndife anthu amene timagwira ntchito yofalitsa uthenga osiyanasiyana mu mbali zosiyanasiyana kandi za umoyo. Ndengati ifeyo tilibe uthenga oyenerera oti ufike kwa anthu, ndekuti tipezeka kuti tilibe chowauza anthu chifukwa timafunika kuti nafeso timvetsetse zinthu zitizidziwe, ndiye tikazidziwa pamene tingapititse uthenga umene ubwinobwino kwa anthu amene amatitsatira kandi pa wireless kandi pa newspaper kandi pa television. Mchaka cha 2022 dziko la Malawi linatseguliranso ntchito yozikonzekeretsa ku matenda osiyanasiyana omwe angabwere ndi cholinga chofuna kuteteza dziko lino mwansanga. Zadziwika kuti kusowekera kwa madzi aukhondo ndi vuto lalikulu lomwe lakhudza anthu okhala kumpoto kwa boma la Chikwawa. Anthu ati akhala akudalira madzi a mitsinje ndi mzithaphwi kwa zaka, ndipo ayamikira bungwe la Water Wells for Africa kamba kowapatsa mijigo. Daniel Zimba ali ndi nkhani yonse. Anthu okhala m'mudzi mwa aseka atamva ndi madera ozungulira boma la Chikwawa ati akhala akudalira madzi osatetezeka a mitsinje ndi zithaphwi kwa zaka. Koma mfumu aseka atamva akuti tsopano vuto lachepako kutsatira thandizo la mijigo lomwe bungwe la Water Wells for Africa lawapatsa. Iwo amayankhula pamwambo olandira mjigo omwe bungwe la Water Wells for Africa lamanga pa sukulu ya Salamba mderali. Timakagwiritsa ntchito ku mitsinje kumene kunali kosati kwabwino, kumene ziweto za mudzi komanso zilombo za muthengo zimamwamo madzi. Zovuta zimene zinalipo ndi zochuluka, koma mwazina nthawi zinaso ngakhale bambo amangozindikira mama wa mayi palibe, poti apatse muli mwadzuka bwanji mayi apita kuti mayi apita kutunga madzi, zimapekanso mavuto ku mabanja zimenezo. Pa tsikuli bungwe la Water Wells for Africa linapereka mijigo isanu yomwe mwa iyo mjigo uliwonse ukuyembekezeka kuthandiza maanja opitirira 380. Mlangizi wa zamaphunziro ku derali Ayolam Black Nonde anagwirizana ndi zomwe amfumuwa anafotokoza ponena kuti mijigoyi ithandizanso kwambiri mu sukulu za mderali. Ndipo mawu ake mkulu wa bungweli kuno ku Malawi a Isaac Chikonde anati bungweli lipitiriza kuthandiza, koma anapempha anthu kusamalira mijigoyi pamene akuyigwiritsa ntchito. Ndi khumbo la bungweli kuti tikumbeso mijigo ina 500, ndipo panopa azizathu akufunafuna tilikalike kufuna mapartners osiyanasiyana. Makolo achinyamata komanso ophunzira pa sukulu ya primary ya Salamba analandira bwino akuluakulu a bungweli pamwambo omwenso bungweli limasangalala kuti lapereka mijigo yopitirira 500 kuchokera mchaka cha 1994. Pambali pothandiza anthu kupeza madzi aukhondo, bungwe la Water Wells for Africa pakadali pano likuperekanso zipangizo za ukhondo makamaka kwa atsikana msukulu zosiyanasiyana kumwera kwa dziko lino. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Amaiko Usi waonetsa kukhumudwa kwawo kuti eni sitolo zochitira malonda kulimbi mu mzinda wa Blantyre sizikuoneka bwino. Ausi ati anthuwa akulephera kukwaniritsa zimene adalonjeza kuti akozanso malo awo ochitira malonda. Izi ndi nyumba zimene khonsolo ya mu mzindawi idalamula kuti zigamulidwe kamba kuti sizooneka bwino. Ausi amene anayendera malo a Nix Hardware anati nzokhumudwitsa kuti ochita malondawa akulephera kukonza malowa ngakhale akupanga ndalama zochuluka. Izi ndi zina zomwe Ausi analankhula. Kukhonsolo anandiuza kunena kuti pali ambiri amene alonjeza kuti nyumbazi azikonza, koma palibe ndi imodzi pamalistiwo imene tikuona kuti zikuoneka kuti zikukonzedwa. Ndiye ndinabwera kuno kuzafunsa chimwenewa kuti kodi stolo iyiyi mukuti nayo bwanji, ndiye apereka zifukwa zawo zimene sinigwirizana nazo, sizifukwa zomveka kwenikweni, koma nakuti achitapo kanthu. Ndiye chachikulu chonena kuti alonjeza kuti achitapo kanthu, ndiye kuchitapo kanthuko ndi chimene tikufuna. Nyumba zambiri kuno zili ngati matezo ndimanenera mucha zonyasa kwambiri, koma muyang'ane mukupangidwa ndalama zambiri muno akupanga malonda, koma nyumba zikuti azimange ndiponso anekenso andivomereza suti nongolankhula ani nasoka kuti izi sizabwino achitapo kanthu. Ndi nkhani imeneyi tafikanso kumapeto kwa nkhani zathu mwa tsatanetsatane madzulo ano. Ukoso unali kuwerenga kwa Banda kuwerenga nkhani za lero zimene zachitika pa 1 Oktoba, komanso taonapo nkhani ina imene ikuchitika ku
UDF pamene akukonzekera convention yawo mawa pa 2 Oktoba 2024.